Yusta'melu fîl îlai li îfadeti ma'nel wetî, Lafzê ku tê îstimalkirinê di îlayê de ji bo îfada ma'na cîma'ê, lafz serîhun ve kînayet. Lafzê serîhî ye wekî telaq. Îfadeti ma'nel men'i minel wetî nîne. Li îfadeti ma'nel cîma'î, ma'nel wetî. Ê yanî îla, îla ne men'a wet'ê ye. Wellafzuhu ey lafzul mustamelu fî îlai li îfadeti ma'nel wet'î. Ji bo fayda ma'na wet'ê bide, lafz serîhun ve kînayet. Tabî ca men'a ji wet'ê çêdibe vê gavê. Îla be men'a ji wet'ê. Ah. Belê. Lafzê wet'ê îlayê dibêje. Belê belê. Femîn serîhîhî ji serîhê lafzê îlayê ye texyîbû zekerîn bi fercîn we wet'un we cîma'un we îftidadu bukrîn avana tev lafzê îlayê ê serîhî. Yanî ku bêje wellahî ez ê ewan nekim. Mesela ken yeqûla wellahî la axîbû zekerî bi fercîkê. Tamam. Yanî 5 mehan. Tamam. Ew la ateukê, ew la ucamiukê, ew la aftadî, eftadî, aftadîkê. Ve hiye bikrun. Belê. Yanî qîzanteten qerinak. Belê. Çima li îştîharî zalîke fî ma'nel wetî vana meşhûrê di ma'na wetê de ne. Tamam. Fe in qale aradtu bil wetî el wete bil qedemî. Gote la atewkê yanî ku çi ez pêl te nakim. Bilinga we bil cîmaî gotiye wela ucamiukê yanî ku ez ez îctîmaa te re yanî nayme ba te kêleka te filan. We bil îftidadî el îftidade bi xeyrî zekerî. Hem gote ku la aftadî yanî bi xeyrî zeker pê ve ez tişkî neke îftidad te nakim. Tamam. Evana lem yuqbel fi zahirî. Çünkü zahir mana mana van mana nîne van manê evana ikinci mana. Evana ki manê tijê digiriş xwe. Mana evvel jê te girtin mana evvel jî ava ku qest kiribû belê. Ve yedînu fil evveleynî. Di dî evvel da dînin qabûl dibêje eradtu bil wetî el bil wetî el wete bil qedemî ve bil cîmaî el îctîmaa wisa bêje min war îrade kiriye dînen qabûl dibe. Men. Ve keda fî salihî salisî ala sahîh û gotiye bil îftidadî yani el îftidade bi xeyrî zekerî ku bigire ew jî qabûl dibe. Men. Keda fi rewdetî ve asliha. Ve fil kifayetî fi salisî la aftadidu bi zekerî ku dibêje kifayetê da ennehu yuqbelu fil asah qabûl dibe ve teğyibul haşefetî ke teğyibi zekerî. Ferqaytun. Tamam. Oldu mu? Belê belê. Vel cedîdu kavli cedîd enne mülabisete ve mubadaate ve mübaşirete ve ityanen ve gışyanen ve kurbanen ve nahva kel messi vel ifdai. Na na kel messi vel ifdai evana kinayatun. Yani böyle ke kavli vallahi mesela la emessuke ve la afdi ileyki avana kinayatun muftakiretun ila niyetil vat'i. Mülamiseten lems dokunma la emessuke ku beje. Ah. Ve la o iftida çi? Mubada'a, mubada'a. Mubada'a. Mubada'a bid'a. Mubada'a. Mubada'a yani Mubada'a, avret. okey, yani avret yani fark. Avreti xo biherkin. La aqrubu min mubada'atiki yani ji bud'ê te nêzik nabim. Û ve ityanen. Latîkê, lavşîkê, laqrbûmînkê ve nehwiha evane jî kelmesî wel îfdaî wekî gotina mêrik wellahî la emessukê ve la afdî îleykî kînayatun mufteqîretun îla niyetil wetî. Va niyeta wetê xwe. Ku niyeta wetê hebe dive îla ne tune be nabe îla. Çima li edemî îştîharîha fîhî di îlayê de. Kînayetun belê. Welqedîmu enna van kelîma sarayîhu çima li kesretî îstîmalîha îstîmala van kelîma fîhî di îlayê de. Belê. Welew qale în weta'tuke fe ebdî hurrun eger ku ez te re wiha bûm ebdê min hur be fedale milkuhu anhu û milkî wî ji ebdê çû ken mate ebd mir. Ew e'teqehu ya ebdê ada kir, ew ba'ehu ya firot, ew wehebehu hîbe kir jê kira, zalel îlahu îlac radibe. Çima? Li'ennehu la yelzemuhu bil-wet'i ba'de zalike şey'un. Piştî ku ebd ji milkiyeta wî derket, bi wetê tişkî çênabe. Ê çawa gotibû ku ez ew bikim? Weta'tuke fe ebdî hurrun. Tamam. Ê ebd çû. Tamam. Piştî çû yê wetê bikim dî ti telîq namayî. Ha, îla tune belê. Tamam. Tamam tamam. Oldu ya. Belê belê. Lazemu bil-wet'i ba'de zalike şey'un. Tişkî lazim nayê. Felew ade, diyelim ki ebd firot û canêka ebdê ya kirî û weya ebdê bi çîkî em bêjin bi eybekî vegeriya îla milkî lem yu'edîl îlahû îla venagere lem ye'udîl îlahû îla dê vegere. Ve fî qewlun qewlu ewdil henfî. Qewlekî ye ku dibê gunehkarî vedigere. Seyda ve fî qewlul ewdî el hensu. A wisa bixwîne baştir nabe. Navû tawa bêjî ve fî qewlun ewdul hensî. Oldu mu? Ya bi îzafê bixwîne ya jî bi bike mubteda xeberî mehzûf. Belê. Seyda, ca dîsa îbare rast ke, ya îbare bêje. Ve fî qewlun ewdul hensî yanî huwe ew qewl jî ewdul hensî bittî. Ez vêm ez wan ve fî ve fî ve fîhi qewlul hens ve fî ve fîhi qewlul ewdî el hensu. Wisa nabe. Yani ew qewlê ku dibêje fetilandin heye, tê de gunekarî çêdibe. Tu dibê çi? Ca bêje. Guzim dibê kî welew zale milkuhu ku milk jê zaîl bibe û tekrar û wî mesela son xwir milk jê derket zale milk, milk zaîl bû zalel îlahu, îlah jî zaîl. Tamam. Îca dibê felew ade îla milkî lem ye'udil îlah. Tamam. Ve fî qewlin di vî de gotin kî heye qewlun ewdul hensî yanî ku ew qewl jî ku hens vedigere. Yanî ku hens gunekarî vegere demekî îla jî vedigere. Yanî piştî ku ebd dîsa hate bû milkî wî yanî wexta ku awa bike dîsa demek gunekar dibe gunekar bibe îla jî çê. Welew qale mêrik got în weta'tuke fe ebdî hurrun an ziharî. Ebdê min ji ber zîhara min ve hur e. Zîharê ji berê kiriye ya. Yanî weka kefaret. Yanî ne ku ji ber ku ji bo ku îlayê ebdê min hur be, ji bo ku zîhara min re zîharê kiriye ebdê min hur e. Kefaretê zîharê. Ve kane zahire û mirî jî zîharê kiribe. Yanî ku zîharê kiribe ê wexta ku cîmaê bike ebdê wî dibe hur ji ber zîhara yê. Hê cewaba enê maya, cewaba lewê. Ebdî hurun an ziyarî ê we kane zahire femûlî. Ew ya mûlî qebûl dibe. Dibe îla, belê. Çima? Liennehu we in lezîmehu itqun anî ziyarî Çimkî eger çiqa lazimî wî tê ku îlîşkî çê be etqa ji ber zîharê ve lazimî wî tê. Fe etqu zalikel ebdî we te'cîlu etqihî ziyadetun ala mucibi zîharî iltezemaha bil wetî fe îza wetiye Sedem ke fe îza wetiye fî çi giye wî atiye ji ber bêje. Kelîmek ya miheşîf ye bi tenê ji ber bêje. فمول لأنه فمول لأنه وإن لزمه عتق عن الظهار. قال صبر بك إن وطأتك فعبد حر عن ظهاري. Tamam. تفضل. وكان ظاهرة. Tamam. ملك زياري كربة يعني. Tamam. وقاضي فمولي. Tamam. أبي مريانة كمولية يعني كل إلهي كر. Tamam. Yani ilahi kir manayı çiye? Yani kefaret lazım. Enay bata ku ez werim bate ebdê min ji ber zîhara min va ew be. Orbe. Ha, ya alametê ku ilahi dike tamam. Yani vakta ku ilahi bike şki şey ev abd azad. Vata şey. لأنه وإن لزمه عتق عن الزهار Ha. لازمي ويتيك جسم كي اجا كو او مر ورا ilişki بك عتق عبد من عذاب بر زيارة لازم يتيك عتق بر زيارة فعتق ذلك العبد Tamam. وتعجيل عتقه ذو آزادك زيادة على موجب الإزار سر موجب الزهار زيادة. سيدا بس بني أفهم. أو زيادة نينا فعتق ذلك العبد وتعجيل عتقه زيادة على موجب الزيار إلزامها زيادة على موجب الزيار إلزامها بالوطء. طبيعي إلزامها بالوطء أو زيادة بخينا زيادة نينة. نفسنا لأنه وإن لزمه عتق عن الزيار فعتق ذلك العبد وتعجيل عتقه فعتق ذلك العبد وتعجيل عتقه زيادة على موجب الزيار. التزم آية. يعني التزمها بالوطء. زيادة على موجب الزيار التزمها بالوطء. فإذا وطئ عبارة عن تلك الكلمات. فإذا وطئ في مدة الإلاء، في مدة الإلاء أو بعدها عتق العبد عن الزيار على الأصل. بله. إيه دهايت. فهم عنك. شما مولي بمركي لأنه وإن لزمه عتق عن الزيار. تمام. فمولي أبي ميركانيكا مولية. شما مولية سبي إلى أويل بادبجة. لأنه وإن لزمته كفارة الزهار فعتق ذلك العبد بعينه وتعجيل العتق زيادة التزمها بالوطء وذلك مشتق فتارك كالتزام أصلا. ثم إذا وطئ في مدة الله أو بعدها عتق العبد عن زهار. أمام سيدي. عبارة يظهر أصلا. لأنه وإن لزمه عتق عن الزيار فعتق العبد وتعجيل عتقه عتق العبد وتعجيل فعتق العبد. Ve te'cîlul etqî ev ya etqul ebdî ve te'cîlu etqîhî ziyadetun ala mucibî ziharî iltezemaha bil wetî. Awa ye. Ew fe'itqul ebdî mubteda ye. Xeberê wî çi ye? Fe'itqul ebdî ve te'cîlu etqîhî ew ji etaf serê etq û te'cîl ziyadetun ala mucibî ziharî. Ev ya ziyade tişkî ku ziyarê de tune ye, zêde ji ser mucibî ziyarî. Tam ziyadetun ala mucibî ziyarî dibe xeber. Tabî. Ê iltezema bil wetî dibe çi? Ziyadetun ala mucibî ziyarî ilte binê. Ziyadetun ala mucibî iltezemaha evî mêrkî lazimê xwe kiriye bê ziyadê iltezemaha bil wetî. Kiriye lazimê xwe bi wetê evî tiştî de bağlê xwe bağlê xwe bi vake xwe. İltezema dibe çi di i'raba xwe de? Ve îda wetiye. Seyda. Ha. İltezema di i'raba xwe de dibe çi? Binê guzum. Kare yahki hali cariye ala gayri meniye lehu. Hali çi? Dibe iltezema. Ziyaretun ala mucibi ziyari iltezeme mirik ew ziyade jî iltezema ha mirik lazimê xwe kiriye wê ziyadê kiriye lazimê xwe bil wetî. Kiriye şiyê xwe bi wetê. Feyza wetiye fi müddetil ilai ew ba'daha utiqala. Ew iltezemaha demîra wê rajê bas ziyadetê ve. Îca. İltezemaha. Tabii. Ê ka dibe. Ewî kiriye şiyê xwe. Ê ka wisa rûnanê lê. Agir ölüm kelime ava peyda tu mane ke peyda ara. Hani fe'etqu zalikel abdi ve ta'cilu itqihi. Ê. Ev ya ziyadun ala mucibi ziyari. İltezemaha bil vati. Zayide sen mucibi ziyaret. Mucibi ziyaret ki ev ya tu ne? Kiriya lazımı bu vati. Te eğer zuvatı bikir abdim hur mecbur bu ziyara. Mgo tu ziyaratan deki hal iltezemateki xeberi wî nabe. Zapteke sifeti ziyadeti ev ziyadeti ki iltezemaha bil vati mirkiye lazımı bu vati. Ev ziyadeti ki lazımı bu vati. Cawusa çêke çawa çi dibe? فعتق ذلك العبد وتعجيل عتقه زيادة على موجب الزيار التزمها بالوطء. نعم. Keve serete usta. Şey ne ben olsa? Yani Yani dıvır da şi ev gere fayda haber dibere kede da fayda çebur ki ki haber. Etqul abdi ta'cilu etqihi ev ya ziyadatu ala ziyad. Ev ya jî iltezema bil vati. Ki hege ki haber dibe yani. Tamam valla. Ben Kiriye lazım yok bu vakti kiriye lazım kiriye yok yani. Ki tünne ge bize hatta kardeşler der. Tamam derbas ben derbas. Ben. Yani Ha? ku abd ez olan. Ku abd hemen azad be. Li ku zihar jit kevestî ev ya iltezemaha bil vat'i evana tek bu vat'i çin mina. Yani ku Yani kiriye şiye xo sebeb vakti. Ez olan. عتق العبد تعجيل عتقي حال كوني زيادة على موجب الزيارة أبيا تب تشد بقى التزمها بالوطئي أبيا تب كبستي بوطئها يعني وطئي دي كدية عبد آزاد به همن آزاد به لسر اوكي اه خبر محط فایده محط فایده ما چیه بردا؟ التزمها بالوطئية. Ziyadetun nine. Evim ziyadeten bixwîne. Ziyadetun jê hez bike. Ê ziyadeten bixwîne bike hala. فعتق العبد وتعجيل عتقه زيادة على موجب الظهار التزمها بالوطي. Ev ama iltezemaha çima dibêje iltezemaha bilwatî. Hine wan yekî du derxistin. İ'rabeliye eynî ew a. Divê فعتق العبد وتعجيل عتقه زيادة على موجب الزهار التزمها بالوطء. فللواطي على مدة الإله قبل مدة الإله أو بعدها عتق العبد عن زهار على الأصل. فللواطئ يعني فإذا وطئ. ها؟ فإذا وطئ نينا. Ev yek فللواطي her yekî ibarekî sağlam têtin. فإذا وطئ في مدة الإله أو بعدها Tamam. Evet. عتق العبد عن ظهاره على الأصح. Tabii. Tamam. وقيل لا يعتق عنه جبر زيارة كما لأنه يؤدي به Yani ana bir ibare haşik tü ev ki nakin jira. ها؟ Haşik senet haber nadın. دك anlattım. مگو حاشیه لسری لضبط ویدا تشکی خبر نادن. Okay. قول لوجود المعلق عليه وهو الظهار والعتق جميعا مع الترتيب الذي أراده كما تقدم. ولا نعم إيش كتن daha bunu yemeyelim. Anatun. Tamam Kerem Evet. geldi. Hara. الأصل وقيل لا يعتق عنه لأنه يؤدي به سداد كملك إلى الحنس يؤدي به حق الحنث سياد كبي حق كبنكار كريا بزيارة ويأدد يؤدي به حق الحنث وإلا أي وإن لم يكن ظاهرا أي زيارة نكر به فلا زيارة بلا زيارة شنابه ولا إله باطنا علاج جنابه ويحكم به ما ظاهر. يعني على وقيل لا يعتق عنه قلت يا أظن لأنه يتأدى به حق الحنث. لأنه يتأدى به حق الحنث. يعني صادق حق الجنكارية ببي عبدي ده نكو أدا كرن. نكو أو بدمناصة. وقيل لا يعتق عنه جبر زيارة لأنه يتأدى به حق الحنث حق الجنكارية خو أداتك. حق الجنكارية خو أداتك يعني آسان آبه. Yani بوی گوتنی آزان نابه ancak وقت ku بدش بر كفارة خو باز. Tamam. وإلا وإن لم يكن ظاهرا يعني نكر وأوصى بجا فلا زيارة ولا إله باطل. Tamam. ويحكم بإله الظهار بما ظاهرا في حكم شما لإقراره بالزهار. إقرار بالزهار تكمل بأكبر زهارا عذابه halbuki بزهار نكر بقرا زهار تنبه وإقرار بزهار كرم. وإذا وطئ عتق العبد عن الزهار في الأصح. بل زهار غطي أذكر. ولو قال إن وطأتك فعبدي حر. أو أجا كم ترشي بعبد حربة حر عن زهاري إن ظاهرت جيا تعليق يبدأ يعني إن وطأتك فعبدي حر عن زهاري إن ظاهرت زهاري دمنك أزبك مشايا. Ev ya feleyse bimûlîn heta yuzahir. Ev ya nabe mûlî heta ku zîharê neke. Dî dibê kî în wate tu kê fe ebdê hurun an zîharî în raer tu eger ku zîharê bike. Ê zîharê nekiriye heta zîharê neke nabe mûlîş. Nabe mûlîş belê. Li'ennehu la yelzemu şey'un bil vat'i qabla zîharî. Berî ku zîharê neke tişkî bi vat'ê lazimî wî nayê kî. Çima li te'lîqil etqî bi zîharî, etqê balamişî bi zîharî me'al vat'î. Zîhara bi vat'ê ê zîhar tune yê na. Fe îza zahare sare mûlî ye. Zîharê bike wê gave dem mûlî. Ve îza wetiye fî middetil îlahî ew ba'deha piştî middeyê îlahî de utiqel abdu abd azad dibe çima li wucudil muallaqi aleyhî ta ku zîharê kiriba zahare zîharê kir şûnda wê gavê dibe mûlî wexta ku wetê jî bike Yaxud de îza wetiye fî middetî îla ya piştî middeyê îla ebd baza li wucudil muallaqi aleyhî ku zîhar. Ve la yeqa'ul utqu anî zîharî îttîfaqen. Etq ji ber zîharê va nîne. Çima? Li enne lafzel mufîde lehu lafzê ku mufîdê ji etqê re ye sebqu zîharî. Wel etqu innema yeqa'u anî zîharî. Fî lafzin yucedu ba'dehu. Ya jî tiştekî yanî acayîp tê. Belê, ca disa ew toparlamış bike. Migengê toparlamış bike. Ve îzâ wetiye fî muddetil îlâi ew ba'deha utiqel abdu li wucudil muallaqi aleyhi abd bi aza ama ev azatiya ebdê ne ji ber zîharê. Îttîfaqen ne ji berê. Çima? Lienne lafzel mufîde lehu lafzê ku fayda zîharê dide sebeqa zîhare. Ew di berî zîharê de ye. Wel etqu innema yeqe'u anî zîharî bi lafzin yucedu ba'dehu. Etq ancak dikeve ji ber zîharê ve çêdibe ku lafzê ku piştî zîharê de. Ê ev mesela etqê di berî zîharê de bala diçe. Çawa ca sûretê yî vêjeno? Tam çênaba. Sûretê yî vêjen çawa? Belê mêrik dibê çi? În wete'tukê fe ebdî hurrun an zîharî în zahertu. A îbare ev. Ji vê îbareyê çi derdikeve û min vê mana jê ber. Divê kî mêrik eger kî weta mişter çêdibe ebdê min hur be ji ber zîhara min ve eger ku ez zîharê bikim. Şimdî eger ez zîharê bikim vê kelîma zîhar heye? Tune. Divê kî li'ennehu la yelzemu şey'un la yelzemu şey'un bil vat'i qabla zîharî. Heta zîhar çênebe bi vat'ê tişkî tune. Çimkî divê çi? Eger ez zîharê bikim. Eger ku îlîşkî bi te re bikim ebdê min hur be ji ber zîharê ku zîharê bikim. Ê zîharê nekiriye vat'ê bike çima tişkî lazim tê? Na. Tişkî lazim nayê. Çima tişkî lazim bû şey'un bil vat'i qabla zîharî tealluqil etqî bi zîharî. Etqa evdê balamijê bi zîharê ve kiriye. Zîhar me'el vat'î. Ku zîharê bike wate çê bibe şûnda. Zîharê bike wate çê bibe şûnde. Piştî zîharê de. Fe îza zahare zîharê kir sare mûlî. Wê gavê geriya mûlî ve îza wetiye wetê îca kir fî middetil îlahî di middê îlahê de ew ba'deha ya piştî middê îlahê de utiqel ebd. Çima ema azad be ne ji ber zîhar li wucudil muallaqi aleyhî ku zîhar e. Ve la yeqa'ul itqu anî zîharî Etq ji ber zîharê ve çênabe. Çima îttîfaq e. Çima li'enne lafzel mufîde lehu. Ew lafzê ku mufîdê ji bo zîharê re ye, sebeqa zîhar e. E zîhar çênebûye. Divê eger ez zîharê bikim, e. Berî zîharê. Wel itqu înnema yequ anî zîharî bi lafzin yucedu be'dehu. Eger ew lafz piştî zîharê de be, itq çêdibe ama itq berî zîharê be. Itq berî zîharê çêbûye ji bo ew ke çêbûye. He, ji xwe bağlameyê çêbûye. Eger ku yanî ji ber eger ku ez zîharê bikim ebd azad e. Yê ku zîharê bike ebd dibe azad ma nabe ji ber zîharê. Itq azadkirina ebdê berî zîharê çêbûye bi çi çêbûye? Bi zîharê çêbûye ama ne ji ber zîharê be. Bi bağlameyê çêbûye. Yani ku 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 mesela zîharê bağlamişî wet'ê kiriye, wet'ê bağlamişî zîharê kiriye. Gutiye binere. Gutiye în wet'etuke fe ebdî hurrun an zîharî în zahertu. Tamam. Yani ebdê xwe bağlamişî wet'ê kiriye, wet'a ku zîhar çêdibe. Divê kî eger awha bibe ebdê min aza be ji ber zîharê ve eger ku ez zîharê bikim. Tamam. Yani Eger ku ez zîharê bikim ji ber zîharê ve ebdê min aza be. Tamam. Yani ew zîharê bağlamişî wet'ê kiriye. He? Zîharê ji bağlamişî wet'ê kiriye. Ebdî hurrun în zahertu Tamam. An ziyarî în zahertu. Ebdî hurrun an ziyarî în zahertu. Ez ziyarê bikim ebdê min hur be ji ber ziyarê be. Tamam. Tamam. Wî gavê wî gavê dibê çi feyda zahare sare mûliye. Tamam. Ve îzâ wetiye fî middetîl îlâhî ew ba'deha piştî middê îlahî de futiqel ebdu çima li wicûdil muallaqî aleyh ev zîhare muallaqu aleyh zahir bûye. Tamam. Ew ya çê bû ebd bû aza. Ve lâ yeqe'ul itqu anî zîharî çima îttîfaqen li'enne lafzel mufîde lehu sebeqa zîhare. Lafzê ku mufîdê etqê ye di berî zîharê de ye. Yanî ewilî etq çêdibe paşê zîhar çêdibe. Rast. Sebeqa zîhar e. Wel itqu înnema yeqe'u anî zîharî bi lafzin yucedu ba'dehu. Etq ancak dibe ji ber zîharê va wexta ku bi lafzê ku tu piştî zîharê de. Ê lafz berî zîharê de. Welew qale Mêrik vî got, În weta'tuke fedarretuke taliqun femûlin minel muxatabetî. Eger kî îlîşkiyê bi te re bikim, hêviya te berdayî be. Hêviya Hêviya te berdayî be, belê. Femûlin minel muxatabetî. Ew în weta'tuke kî cara dibêje îlayê bûye re. Eger ez te re îlîşkî nekim ku ez bikim avê belayê were serê min ha. Yani loma ewa muxatabet ve mûlî ya. Mûlî ji a muxatabet. Fe in weti'e fî middetî îlayê ew ba'da tulliqetî darret. Çima li wicûdil muallaqî aleyhî. Muallaqu aleyhî mewcûd dibe nivîsa a hêwî tê berdan. Belê we zalel îlahu li înhîlalî. Belê. We zalel îlahu îla jî radibe li înhîlalî çimkî ku ez bikim hêviya te berdayî be hêvî tê berdan û ew sonda wî ew dibe yanî vedibe artıq jinik jê re serbest. An Azhar qewlê Azhar ennehu şeneve lew qale li arba'in çar jina re got wellahî la ucami'ukunne ez we re cîmaê nakim feleyse bimûlî fil hal. Ana mûlî nîne çima li'ennel ma'na la ata'u cemî'ekunne ev we teva re ilîşkî nabe. Fela yehnesu bi wet'î selasî minhunne. Na na ez bi we tevekî re nakim ya bi hin kara karim. Yanî mecbûr e yekî derxa. لا أطوي جميعك فلا يحنث بوطئ ثلاث منهن فإن جامع ثلاث منهن سياكر يا فمولي من الرابعة. Tabii. Aşara. إلى يدوز أشارة. Tamam. شما لحصول الحنس بوطئها. Tabii. Çünkü günahkarı bilişkiya ava çarar açı. Aynısı. فلو مات بعضهن قبل وطئين Benim. Hinek mirin beri ilişkide zalel ilahu Aha. ila radibe li ilali bu ila Şu söylemişti be. He? bebu bi adem el hansi günahkariye bi vat'i men bakiye. Çünkü tamamlayın ya. Tamam. Şeydi be. Ve mukabil el azhari qabli azhari Ennehu ennehu mul min el arba'i fil hal musabbize Şema. وليش هالشراجي لأنه بوطء واحدة وطأ يقرب من الحنس المحظور نسبة جناكاريا وجيت خبر محافظة كذا. Evet. والقرب من المحظور محظور. Hı. نجبنا جي محظور يجي أو جي محظور قال ما نيجي تشتي محظور نبه. Tamam. فتضرب لهن المدة عندك وطا يكي كر إيه ماي عندي جاجوارا مدة باشلمشت. He. ولكل منهن المطالبة بعدها شر ما يقدم بنيات مبادئ به. Aa. Böyle. ولو قال لأربع Böyle. شاجن كربو Hı. قال لأربع والله هي والله Evet evet. والله لا أجامع كل واحدة منكن. Tamam. يعني أبا لا أجامع كن. Hı. أبي لا أجامع كل واحدة من Yani yek cemi'a yek kullu ya. Mana vacab aydı ya. Cemi'a Mana vacab aydı. Hevra kullu ji her yeki jwe ica ah. تكو تكو. Tamam tamam. فمولي من كل واحدة منهن صبر في العام. Ha? ثم لحصول الحنس بوضع كل واحدة. Tamam. Günahkarı günahkiye bir günahkar. Ez olam hukmi ilahi evi evvel xo tamamı ve hevra dige bi cemiyeti bi cemiyeti bu ica eviya bi kulliyeti bi her yeki jwe badigra. Benim. Hüküm be teko teko var. Aa, benim. ولو قال بيجي والله لا أجامعك إلى سنة إلا مرة. Aha. Hatta sanki gel bir hafta o an yaptım. Tamam. فليس بمول في الأصل. Tamam. أنا نمولي في أو مرات أو بنا بني Ah. Benim. نبني. لأنه لا يلزم بالوط لا يلزم بالوطء مرة شيء. Tamam. وطأ جارك تشكي لازم ناي الاستثناء çünkü قلت إلى جاركنا. Tamam. فإن وطئ وقد بقي من أي من السنة أكثر من 4 أشهر وطئ صالرة شادمة زيادة المابة فمولي من يومئذ دروجة وطئ. Tamam. Şimdi de ilahi dest ettik. Benim. شمال لحصول الحنصي بنكاري جمد قبل الوقت بعد ذلك بشتي وطئت. Benim. وإن بقي 4 أشهر أو أقل أجد شارما ويا كيمتري شارما حتى شارما جنا Tabii إلى tabii. Fehuve halifun ve شارما زي التربة فهو حالف أو يصوم قرنا وليس به. Tamam ilahi. Ben. والثاني قولي ديا هو مولي في الحال كما لأنه بالوطء مرة يقرب من الحنس فتضرب المدة مدة حساب دبا وتطالبه جركي الطلبة بك بعدها بشتي مدة قد. Tamam. فإن وطي فلا شيء عليه إلشتي بك أو كننه تشكي تن. Tamam. هيك ثم تطلب المدة ثانيا تشكي وطي. Tamam. إن بقي من السنة مدة إلى إجا مدة إلى ما بقى وجد بجوارة دي شيء كنكي مبه. Benim. Esabakum Allah hayran kesin. ويانا. Emanet-i Huda.